Dracula itu adalah benar-benar lagu yang dibuat oleh James sendiri. Bahkan pattern drumnya pun diciptakan oleh James sendiri gitu. Pada saat itu sih gue mendengarnya benar-benar unik. Dracula itu merupakan apa ya? Lagu penjelmaan yang saya serap ke dalam sifat manusia kayak gitu. Gua baru mendengarkan musik seperti itu dan membawakan musik seperti itu dan menciptakan pattern seperti itu gitu. Secara aransemen ini emang saya benar-benar konsentrasi dan pengen beda banget gitu dari lagu-lagu yang lain. Secara pengisian lead-nya pun saya apa ya, pakai teknik outside gitu, ngambil-ngambil dari fusion. Dracula ini memang betul-betul menceritakan sosok seseorang yang yaitu serakah, sifatnya sinis, sadis, kayak gitulah. Sebagai penjelmaan lagu yang berbeda dari semua lagu yang ada di Devil and Angel. Nama yang menyatakan nama setan sejati.